Imes Walgaming Tabiri Basumbu Yumnam Anuradha Devina Konono Krumzari. Housing Maroiba Pauda. Manipura Hoki Bapum Kumari the Mutara Matrinam COVID-19 positive was a Tinakre. Disaster Management Matanga Tarakiba Awareness Program Solution Cray. Loinana Group Captain Barun Singhi Aroba Matum Mangam Asipang Pokray. House Pausan episode. Manipura Hoki Bapum Kumari the Mutara Matrinam COVID positive over Tinakre, Pumpham Sida Mui, Listen Magachamri Sumna Ohum COVID positive, Taukibani, Maduda Mutara Matoi positive Orambasina, Maramoragang Asigi COVID positive over Gichang, Jada, Sino, thus make Nipanyauki. Stedasida COVID pandemic, Horopodaking Asipauba, Apunba, Mui Laktara Mari Lissing Nipumari, Chaman Niputaru, COVID test of Krabasing Asigi Manunda Mui Lakama, Listen Kumanga, Chamanga Murfudrata rate, COVID positive oikre. Mui Lissing Machamapan, Murfudra Humdoina Lakidre, Ngasi Mui Chamaka Kuntaret Naba Paduna disaster Kibadagi Apunba, COVID recover to Kibagi Masing, Lakama Listen Kulumdoi, Chamrisum Natarugiore. Housing active casta Mio Chamaka Murpudra Nipan lady, Aduga State Sigi, COVID Nava Pabagi Chang, Jada Murpudra Nipan does make Anita Rubi. Department of Relief and Disaster Management, Government of Manipurna, Laipam Kuno Youth Development Association, LKYD Ega Kusanaraga Sinduna, Laipam Kuno, Mayelika de Laiba, LKYDA Multipurpose Holder, Dominini Chumna, Disaster Management, Kimatang de Satarakiba Awareness Program, a solution cray. Tharamduda State Disaster Relief Force SDRF Manipurgi Akang Ahisingna First Aid Piba Mai Kanba Mi Kanba Amadi Amang Atatolpada Kudakta Local Kadaba Techniques and Amadi Ate Technique Yagi Matanga Miam the Tapitan Bike. Chief Minister and Birena Hodukiba Minister Hal for All Scheme Kaksingi Miam the Su Mapung Pana Panganabagi Pandamda Ngarang Kaksing District HWC UPHC Kaksing Daso Hodokre. Skimasagi Hodopagi Tarampa Aduda Kaksing Assembly Constituency MLA Mayang Lamam Ramesho na Atoiba Mitung CMO Kaksing TS Razena Taramapu Loinana Dr. Y Premsand SNO NCD Manipur Dr. Sarupurani SNO Urban NHM Manipur Amadi DFWO Kaksing Dr. Is Surjit Kumana Akanaba Mitung Sing Oina Saruyaki. Taramaduga Mari Lenana Atoga Mitungi Warol Pireduna MLA Mayang Rambam Rameshona High Manipugi Chief Minister and Birena Central Scheme Singi Matakta State Ki Oiba Scheme Kaya Hodotuna Manipurgi Lairaba Praja Singna Aruba Anaba Lakpada Paisa Puto Tuna Layimba Ngamdaba Matangda Mating Pidana Lakli Masigi Makada Mipung Kudimak Masal Lain na Bage Kudong Saba Pigadabani Haina Help for All Scheme Asi Hodopani Scheme Asisu Asibo Mike Pahanaba Asa Workers and Medical Staff Sing Kakta Natana Local Leaders Singisu Asa Wathodang Lai Haiki Amaramda Thawal District Ki Kungang Ahumdasu DC Thawal S Subas IAS na Athiba Mitungo Aina Saruki Yaduna Health and Wellness Center Texam da Hodokre Lunana Yum da Zangduna Health Screening Tawasu Hodokre District Health Society Thawal na Sinduna Pangtokiba Tharampa Aduda Texam Gram Pansay ke Pradhan L Ibo Yamana Tharamapu Aduga CMO Thawal Dr. Y Nokol State Nodal Officer NCD SHS Dr. Y Premchandra District TV Officer Thawal Dr. D Pramotini Devi District Malaria Officer Thawal Dr. Y Zoykumar Singh Su Akanaba Metunglan Singh Oina Saruyaki Numikarani Asida Samai Turengi Kongnungda Oka Asiba Langtarakpadagi Kaksang Water Supply Gi Ising Singkapam Mayada Panduna Lairakpadagi Miamda Laina Kaya Sandurakpa Yabadagi Mapam Chana Dispose Tawinaba Social Media Amadi Print Media da Bhaidento Oirakiba Adu Ngasi Kaksang Municipal Council Gi Nauna Caretaker Chairperson Hablaklaba
and Sanjay Kumar Singha ki miyang makada EE and Ramchandra Singha na lujengduna office asigi staff singna lokhatuna mafam sana dispose of crate. Hiramasiga mari lainana EE and Ramchandra Singha na pongdorakpada turen ase kaksing amadi masigi kullona basingi thawai oiribani. Masibu lunana thamba haibasi aikhoi khudimakki ithaudangni. Turen khongnunga asida sa santa asibalang thaba phatab haudi hundokpa hu haithaduna nga phaba asigumba makal amatagi mathong hoktaba thawonga asitawigano makhatana chatharaklabadi logi akanba thabak lokhalagani asigumba mathong hoktaba thabak chatharingai manungda lona natraga phongna DCSP amadi Kaksing Municipal Council da pau pirakpa miyoi singdasu akhanaba mana piragani haina phogdoki Ngarang December ge tang 13 amadi ngasi December ge tang 13 niminini chupna India pumbada sathariba bank strike bo sagotuna ngasi United Forum of Bank Union UFBU ge makada State Bank of India SBI Churasanpur branch Bank of Baroda BOB UCO Bank IDBI amade Canara Bank na pulaga wakan mifam ama Churasanpur SBI ge mentor branch office mamanda phangkre Lebak sin bathung na pamliba strike ase public sector bank sing mapangan kankhana bagi demand amade public sector bank sing amasung banking laws amendment bill 2021 privatization tawpagi mayokta sathakibani DM College of Teacher Education ge academic session 2021-23 ge admission da lana tawki haibaga mari lainana inquiry committee na ahumlak suba report ama pisang krabasu mari lainaba department na tumina leishanduna mahiroi singi punsi mangna basile haina emsu na kudarakle ngasi emsu headquarter da pangthokpa pawi mifam amada emsu secretary general Bikram Thongamna makatana high OBC scholarship thazin bagi aroiba matam lagleba December gi tang 13 thoida oibana mahiroi sing OBC thazin ba nanghauroidra hai bagi ninghanaba pohale amade set mapant asisu emission tawtana leibana mahiroi singe punse mangnabagi phibamba amalagle haina phongdorakpagaloinana December gi tang 13 phawbagi manungda wathok asigi chapchaba report ama putoktuna mahiroi singe punse kan bada amadi education atmosphere ama purangnaba honabada department achauba thodang lobiyo haina phongdorakle amadi December gi tang 13 phawbagi manungda lotion bitrabadi mahiroi singa emsu ga loinana akanba khongjang sangsilagani haina phongdorakle politics tawrakpagi achauba mami ama tahalle akoigi ngasigi bet ta tawriba thodok asina haidare aduduna masi athu matamna de 31 bokida manungda loisandragadi masida akoina emsu na amasung mahiroi kunaina changchela khongphang gudimakta masigi risk khudimak akoigi mari leinaba department singna amasung masigi college da leiriba oja singna masigi daita se pugadabani Income salisang masamapan marabadra nithoigi matamdagi hauna kaksang prajana irat thongnizaduna laklaba ibadau asupa thangjang koira laigi masaigonda ngasi IYA kaksangna asawa thodang lagduna KKCL JNGVO clubsing amadi ibadau asupa thangjang koira lai thogal committee ga loidana laifam asige akoibada set sengdokre Laifam lenta asibu kananaba set sengdokpa asiga mari leidana committee asige vice president M Brozen Singana pongdorakpada maning chingda leiriba Manipur amadi midaigi maru oiriba laifam lenta asibu ngak senduna thambada mateng pangbiu ibudaugi thogal tawbada hena khudong sananaba asoba laisang amaso saragane masida praja miyamna angamba mateng pangbiu haina bel tawragli kubam nasi chaungna pakthok changthokna harau sangna chingba saranaba akhoi committee da sinjar kuma tamda Kaksing amadi Manipurgi miyam praja khudimangna sojok pinarmai damakta press print media gi thongda amuka hanna khurumjari State government na chahi nipanga tha tare namsinduna thambiriba ethnography amasung socio economic report world media council amadi luptaratena Chayol amaki manungda sinasage haina phongdoragli ngasi Manipur Press Club ta pangthopa World Media Council amadi luk taratereka pongwisinga unaba amada World Media Council ke chairman Haikruzam Nabashyamna Hai lisingani tarahumdoi ki pekitang kumapanda center dage
थादरखिबा मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स ना मिटेई सिंगना शेड्यूल ट्राइब लिस्ट यावजगे हाइबदा मदुगी तंगाई फदबना चंगलबा स्टेट गवर्नमेंट तगे इकोनोग्राफी अमसुंग सोशल इकोनॉमी रिपोर्ट स्टेट गवर्नमेंट दा थाबिरओ हाइरप लेख्रबसु ngasi chahi 9 ga thatare suraba fawbada state government namsinduna thanbiri haina phongdorakle Mana makha taraduna Sedon Tribe Demand Committee na tawriba thabak thawram khudimak sawale amadi makhoi thabak thawram khudimak aikoi matungi induna chatkani amadi meeting singna Sedon Tribe list yawnaba khongjang hanbaleitana sawakhe ne hane su phongdaragle aikoi ga loina jaba associate tawba researchers scholars academicians Manipur government asimang hojile Manipur government asimna tanaba mi wa aikoi ga suggest tawjari almost draft loire we have completed the draft aduna government na karigumba akhoi da adugi sintha do akhoi da pibiraga su all meeting council na taram noksei numit tare ni gi manung da akhoi government na sinajage Hanglep Assembly constituency ge ex MLA T Hangzang Lampa Haukip na lakadriba lisangani kunito ge general election aseda mirep oigani haina lauthokraba tungda mahake constituency ge manungda leidiba khunsigda numit humni tupna koina sapage khongsat adu ka solution krai mahake numit humni ge khongsat adu da kol taratare chatki khongsat adu da khunsa sinam haku taramna okhi amadi Hanglep khulda meeting am supang thoki Kaupizang Koldasu meeting ama pangthoki loinana khulgi chepna chaglen amasu sinki mahangna satkiba kun singda mahana miyamda haikibada bahangna sahi aniga makhairom Hanglep ki mihoto oikiba matamda Hanglep ta sakotarang ke over pangkre magi telaba matama sida PMGSY gi makada labi ke semkre Hanglep asi chakhodambada road connectivity asanam ha ke priority de haiba wakham sak phongdolangki Hauki batang taramangage anganba ayukta kurai lamlong bazar tinsit rota leiba bobi pan marsida bom pokai hankibagi thongdoka mari leinana yaninda phongdokna lekai adugi miyamna wakame phamphangkre thongdoka duda pharmacyga hek taina badal leiba mama machak khakta dukan phamduna amasung yumsu oiduna leibagi manchang kaya apanga ata thonkhiba aduga Mama masa hausak phawba wakhalge aki tuzung mana marambo oiraga tangdu laita da paponsi ama oina lele hairi loinana akoibada aki tuzung phawon khibagasi maikai adonge prajana yaningde maram aduna matugda aponghana mari leinaba singna thohan bigeno haina maikai adoke prajana apel tawragle Aigi imung BJP gi imung ka haina kauba campaign BJP sangmai mandange oina MLA Haikamp Dingo Singage Miang Makada ngasi MLA gi khurkhulda leiba yumdagi hawdokre ngasi campaign hawdopagi tharamadуда MLA na Chief Minister N Biren Singana lusangba BJP lengak asina pangthokeba development ke thabak tharam sing Chiangmai Kendra gi BJP gi karyakarta singda Kendra asigi mipung khudimakta khanghanaba pungning thawakhi BJP gi lengang na pangthokeba thabak tharam miyamda khanghanaba campaign Aigi imung BJP gi imung campaign asi ngasi dege haure haina MLA na tingkiba miyamda lauthokiba galoinana MLA masamangna chingduna yimthong nipu mangada chatuna BJP gi sticker thepa amadi BJP gi flag yenthokpana mapung oiba thauram oiki amadi sangmai mandan gi president su yauki Sapai group kukina Jehovah Jire Children to Home Morida Polongkea Mating Pankre Ngasigi Tharam Duda Cecilia Elias Chineba Haukip ex-member ADC Chandana Amadi Jehovah Jire Children Home Committee member Singh More Youth Club ki leader Singh Saruya ki Ngasigi Mating Pangbagi Tharampa Adugi Sarukamba Oina Home Asigi Angang Singna Civil Defense Staff Bipit Rawat na Laikidabada Waba Pungdoki Sabai group kukina mating pangkiba polam singka adudi computer set ama water dispenser ama blanket tarataru TV ama syntax 100 liter ama singne polam asibo mating pangbirak kibagi home asige proprietor rebrand Pauboy Wi-Fi na Sabai group kukibu thagapa phongdoki
Bharatiya Janata Party BJP की BJP मंडल लीडर अमदी पुट लीडर सिंगे ओइबा जॉइंट मीटिंग अमा टेक्नोपन डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर द लाइबा 42 टेक्नोपन BJP मंडल की ऑफिस द पंगथोक्रे 42 टेक्नोपन BJP मंडल सिंटुना पंगथोखिबा ngarang gi thoram aduda union MOS and election co-incharge of Manipur की श्रीमती प्रतिमा भूमिकना अथोइबा मिथुंगलेंट ओइदना पंगथोकिबा थरम अदुदा बीजेपी मणिपुर की जनरल सेक्रेटरी एल देवन सिंह आईएसएस बेंजामिन माते स्पोकपर्सन टू बीजेपी मणिपुर सुसरुयाखी जॉइंट मीटिंग अदुगा मरी लेनाना बीजेपी मणिपुर की जनरल सेक्रेटरी एल देवन सिंह ना लाकदरिबा तरानिथोय सुबा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शन गा मरी लेनाना बीजेपी की मिरेप माई पाकननाबगी मतंगदा वाफों क्या फंगदोखी थरम अदुदा 42 टेक्नोपन बीजेपी मंडन के लुचिंग सिंह बीजेपी के महिला मेंबर सिंह अमदी तोगन नोंगंबा लुचिंग सिंह सरुयाखी लाखलिबा कुमसाली सिंगनी कुनिथोय के अंगनबा सरुक्ता पंगथोकदरिबा तरानिथोय सुबा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली के मेखलदा खांगाबो असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी दा बीजेपी के मेरेप ओइनाबा थरंग तौरिबा खुंद्रापम मेंजर मंगांगबो सगोटप सिंगी युमथोंग खुदिंगदा फिरान सिंखटपगी कैंपेन ngasiदगी हौदोखरे 35 खंगबोक बीजेपी मंडलदा के एच मेंटर मंगांग स्टेट एग्जीक्यूटिव मेंबर बीजेपी मणिपुर प्रदेश के मियांग मखादा पांगथोकिबा फिरान सिंखटपा हौदोकपा अदु ngasi अहानबो ओइना पोलिंग नंबर 35/16 खंगबोक पार्ट 1 अवंग लेकाई दा लेबा खुंद्रापम जुगोल सिंगी युमदगी इंटर्निंग कैंडिडेट मेंजर मंगांगना लाइनिंग के ओइबा लाइसन टिनसन तौरबा मतुंग बीजेपी के फिरान चिंखतुना हौदोखी ngasi hauraga khangabok assembly constituency ge polling 47 da chathagadaba campaign asi hayeng nini chambanumita mapung phana loisilagani haide Manipur State as Control Society District Health Society na bilateral partner project ahanaga kusamnaraga opening and implementation of facility integrated counseling and testing center for HIV and syphilis to achieve elimination of mother to child transmission of HIV and syphilis, EMTCT, and the first 95 Fangnaba Mapam Kya the Hangdokre. Ngarangsu Zirebangi PHC Borobekra Amadi Sibapuri Khal the Hangdoki Manipur State Asige Oinam Long Toksem Lai Radwimund Senbon Amadi Sajak Tampak Singh the Hangdokre. Center singasi Manipur ta leriba government amasung private healthcare singdasu hangdoragli. Tabwa Municipal Council TMC na 3rd State Finance Commission 2020-21 ge bakada council ge manungda leriba ward khuding taru tanana thamnaba amadin miyambo wakhan taminab ge saruk ama oina ngasi Thawal Wangmataba Sorok Makha Community Hall da door to door collection of municipal solid waste ge matanda awareness panthokre. Thawal Wangmatabagi Salhad Group ka Kusamnana Sinduna Pangthokiba Tharama Aduda TMC ge EO is Pradikuma District Family Welfare Officer Thawal KHIS Memta Social Service and Welfare Association ge President L Ingobi Amadileka ge Ahal AK Movina Atoiba Mitunglen Singh Oina Saruyaki Tharongi Sarukama Oina TMC ge door to door collection ge Mal Health Supervisor L Yaiskun Amati TMC ge Source Bharat Mission Nodal Officer AK Ozit Kumana Resource Person Oina Hiram Kya da Wangangki Loidana COVID vaccine kaptopagi tangai phadaba kya ge matangda Dr. KSIS Memsana Wangangki Ngarang nungthin pung tarani thoirom tarakpada More da Laiba 43 Assam Rifles ke team amana More gi Gawazang Village Romda Khongna Petroling Chappada Jangan ge Sarukta Borakhaw Achoba ama taduna leiba thinaki hairi borakhaw adu jingnabadagi sangsinluna yenglobada softcase chatiga kunda heroin powder oigadi jingnaba kg ani ga gram chatrukanni purom yaurambadagi phagakre hairi heroin powder adu malimgi kaithanda lupa crore tara dasmik mangarom oigani hairi Paraba drug sing adu ngarang numidang ka pung tarubam tabada makataba logi thabak lokhanaba More police station da khosana kre hairi Jiri ima maira paibi punbal lob zimbal ge president ge
Thaupurambi amadi Kadagisu founder president oina Thaupurambi ima Huirem Mema Devina Manung Matam Sadana Masage Anaba Amana Marampo Iduna Lekidabada Jiribamda Ladiba CSO Amadi Student Organization Sing Zimpal ZDO Jimwak IPSA MSU Desam KHN Minute Ama Silent Observed Doduna Ikai Kumnava Utana Waba Pundo Pagaloidana Mahaki Tawaina Lairam Linda Ingna Chigna Lakiba Wirasano Haina Waba Pundo Pagitaramba Amangasi Jimpalgi Office Tapang Tokre Padmaratna English School Kaksingda Matam Sangna Chemistry Departmental Lecturer Orambi Kaksing Pazileka Dige Ketrimayam Ibimu Devina Chalibathasige Hokibatang Tarahumdoi Puinugi Taranipan Maning Thokaba Numita Lekidabada School Asagi School Management Committee Teaching Non-Teaching Staff Sing Amadi Meru Shingna Thamoy Shongna Awaba Phungdoragli Awaba Phungdopa Asida Lekidrabigi Tawaina Mapugi Lekonda Ignas Signa Lerunaba Thoni Zabakaloinana Imung Manungi Awabadasu Sadugi Aragli Sayolamaki Mamanda Tamil Nadu ki Kunur Manakta MI-17 V5 helicopter kaibada matomta hingoba group captain da Barun Singhi aroiba mathau mangam ngasi Bhopal da pangthokre MP amasung Chief Minister Shivraj Singh Chauhan yauna mioi chakyana Barun Singhi aroiba mathau mangam pangthokpaduda sarugyakhi Barun ge apokpa Colonel Retier Captain Singh army da thabak torame Barun ge manau nupa Tanus na naval officer ne Group Captain Barun Singhi Mahakin Nupi Tahi Taramathui Suraba Machanupa Ama Amadi Tahi Nipan Surabi Machanupi Amathaname Barun ge Aroiba Mathau Mangam Pangthopada Saruya Kiba Miyamna Numethana Lairiba Makai Barun Nangi Mingsu Legdana Laikigani Haina Lauki Helicopter Kaibage Thaudok Aduda Chief of the Defense Staff Vipin Rawat Magiloidabi Amasung Atai Atopa Military Personnel Taramathui Sulaiki Drabane Hausak Sanabagi Pauda All Manipur Football Association Sinduna State Asiki Tongan Tongamba Home Ground Singda Chathariba 25th Thangza Birchanda Maipakri Memorial Winners Cup 2021-22 game match Upsa Mantaki Home Ground match Oina Ngarang Upsa Mantak Amadi UBFC Urkhul Anina Mantak Ground Sanakre Mesanaba Adugi Thoramduda Wabagai Assembly Constituency MLA Fazur Rahimna Chief Guest Mantak Village ke Chief Karung Chairau Jau Komna Function ge President Aduga Wabagai Assembly Constituency ge Manung Chamba Jilla Parishad Member Oigadariba Salam Danabir Head Constable VSF Karung Manglar Kob DSA Kaksingi Vice President Singh THOZ KSIS Ibobi Amadi U Mohendrona Guest of Honor Singh Oina Dais the Punky Ngarangi match Aduda UBFC Urkhul Amadi Upsa Mantak Panchat Anini Sanaduna draw Eki UBFC ge Panjan Singh do Khangtakna minute Nepal Amadi minute Marphuma Panditan ke Aduga Upsa ge Panchan Aniduna Thangten Lena first half Loirapage minute Nipu Mangaga additional time minute Ani Chatpada Amadi Chonglai Helna minute Humputaruk Chapada Sankhebane Indonesia ge balida chathariba BWF World Championship 2021 da India ge badminton sanaroi Lakshya Sen amasung Kidambi Srikant semi final changmangamkre Lakshya Sen na China ge Jundenk Jarbo Kunmathoi taramanga Kunmathoi Kunithoi Kunda maithiba pikhibani Kidambi Srikant na men's singles tha Netherlands ge Mark Kaljobo Straighta Kunmathoi Nipan Kunmathoi Tereta Maithiba Biduna Semin Finin Sangmangam Kibani Goa da Hausi Sathariba Hero Indian Super League ki Ngarak Sanakhiba Kuntrabatri Super Master Bangalore FC ga ATK Mohanta Baganga Goal Mahum Sanaduna Draw Oikre Nasi Kuntranitoi Super Match Numidangi Pungtare Makaidagi PJNT Stadium Factor the North-East United FC ga SC is Benganga Sanaba Hokre. Hang December Getang Tarani Panda League Asige control the Suba match Chennaiant FC ga Odisha FC ga Tilak Medani Stadium da Numidangi Pungtare Makaida Tabada Sanaragani. Hauzik Aroibada Maroiba Pau Amana Pizadi Manipur da Hoki Bapung Kumari da Miotaramatu Namna COVID-19 positive was a Kinakre. Disaster management ke matang na tatharakhiba awareness program na solution kre
loinana group captain Barun Singhi aroiba mathong mangam ngasi pangthokre Image paudam ngasi gede matang asida loijade meng tabiri basangba amuka hana